¿Cuántos adoran a Dios? 何の方が神様を賛美しますでしょ Aleluya, うか。 aleluya. Él es Aleluya. bueno y para siempre es su 主 misericordia. は良いお方であり、その恵みは常しえまでに至り Habíamos ます。 tenido una serie con el tema de la elección de Dios a cada uno de nosotros. これまで私たちは神様の御言葉を学んできています。 Aleluya, porque queremos que el Espíritu Santo nos guíe, amén. 聖霊様の導きを私たちはこの、御言葉を学ぶ際に求めています。 Pero hoy continuamos con la serie aplicando la sangre de la sangre poderosa de Cristo. 本日はまた、イエス様の力強い血潮を活用するということについて、このテーマに戻ってお話ししたいと Y 思い hoy ます。 volvemos a estudiar sobre la sangre de la corona de espinas. 今日はそのイエス様の血潮についての、茨の冠から流された血潮の続きについて学んでいきたいと思います。 Entonces abrimos la Biblia en Mateo 27 del 29 al 30, gloria a Dios. マタイの福音書27章29節から30節を開いていきたいと思いま Y す。 pusieron sobre su cabeza una corona tejida de espinas y una caña en su mano derecha, e hincando la rodilla delante de él, le escarnecían diciendo: Salve, Rey de los judíos. Y escupiéndole, tomaban la caña y le golpeaban en la cabeza. それから茨で冠を編み、頭にかぶらせ、右手に足を持たせた。そして彼らはイエスの前にひざまずいてからかっていった。ユダヤ人の王様万歳。また彼らはイエスに椿をかけ、足を取り上げてイエスの頭を叩いた。 Habíamos estudiado cómo la sangre de Jesucristo, al ser derramada de varias partes de su cuerpo, イエス様はそのご自分の、身体のさまざまな部位から血を流されました。 cada uno de esos derramamientos de sangre そしてその一つ一つの部位から流された血潮というのは、 tiene una revelación profética そこには予言的な啓示が隠されて y います。 encierran grandes promesas para nuestra vida, また私たちの人生にとって大きな約束を伴うもので porque す。 representan la obra redentora de nuestro Señor Jesucristo なぜなら私たちの主イエス・キリストの贖いの技を指し示しているか para らです。 salvarnos y redimir a toda la raza humana del pecado y la maldad. これは人類のすべての罪、そして悪を洗い清めるためでした。 Nuestro Señor Jesús pagó un precio muy alto por nuestra salvación. 私たちの主イエス・キリストは私たちが救いを受け取ることができるためにとても高い高価な代価を払われま Pues した。 ese rescate Él lo hizo por amor con su sangre preciosa. そしてその救い、救済をなされたのは私たちに対する愛のためでした。 Y esa bendición la podemos recibir cuando aceptamos a Cristo como nuestro Salvador. そしてその素晴らしい血潮によるものでした。これは私たちはイエス様を自分の救い主として受け入れるときに受け取ることができる特権です。 Y hoy continuamos estudiando そして本日私たちが学んでいきますの esa は promesa bíblica en el derramamiento de la sangre de la cabeza de Jesucristo. イエス様の頭から流されたその血潮についての約束が書かれている箇所を学んでいきま Cuando す。 fue colocada en su cabeza aquella corona de espinas. これは茨の冠がイエス様の頭にかぶせられた時です。 Todos sabemos cómo Adán y Eva, los primeros hombre y la mujer, desobedecieron al mandato de Dios. 皆さんご存知のように最初の人アダムとエバは神の命令に背きました。 Y desde ese momento todo ser humano quedó conectado con el pecado. そしてそれ以来全人類は罪とのつながりを持ち始めてしまい La ました。 desobediencia de aquel hombre y aquella mujer 初めの男、そして初めの女のこの罪の、初めのこの、2人の不従順が trajo la condenación, 裁きをもたらし、 trajo la muerte, 死をもたらし、 trajo la enfermedad 病をもたらし、 y también el ser humano perdió la inteligencia espiritual. また人類は霊的な知性を失ってしまいました。 Y quedó entenebrecido. そして、壊れた状態になりました。 Explicamos también cómo el hombre perdió la vista
y quedando ciego espiritual. また、人類は自分の霊的な視力を失って盲目になってしまいました。 ¿Cómo perdió su oído quedando con una sordera espiritual? また自分の聴覚を失い、霊的に物事を聞き分ける力を失ってしまいまし ¿Cómo た。 perdió el poder de un lenguaje positivo y de bendición en su vida, cambiándolo por una confesión de maldición? そして良い言葉、そしてポジティブな言葉を発するように、そのように設計された人間が呪いの言葉を発するようになりました。 Así que ya estudiamos, aleluya, sobre la mente, sobre los oídos, sobre los ojos, aleluya, y hoy, aleluya, sobre la boca, y hoy vamos, la que nos faltaba, hoy vamos a estudiar sobre el olfato espiritual. 私たちは自分の思い、どのようにして、自分の思いに影響するのか、また耳についても触れました。目について、視力について、そして口について触れました。本日は私たちの嗅覚、鼻について学んでいきます。 Porque el hombre perdió su olfato espiritual. なぜなら人類は霊的嗅覚を失ってしまったから El です。 olfato espiritual en la Biblia es unánime o sinónimo del discernimiento espiritual. 御言葉の中で霊的嗅覚について、言及する際、これは霊的識別力ととても強く結びついているものです。 Si vamos a dar un significado bíblico de lo que es el discernimiento espiritual, 私たちが、霊を見分ける力ということを聖書に基づいて考えるときに、 el discernimiento espiritual es la capacidad dada por Dios 霊を見分ける力というのは神様が私たちに与えてくださる力です。 a través del Espíritu Santo, これは聖霊様を通して私たちに与えられます。 donde usted puede distinguir la verdad del error. それによって私たちは真理と偽りを見分けることができます。 En que usted puede discernir entre lo que es divino y lo que es humano. これによって神から来るものは何か、人から来るものは何かということを見分けることができます。 Usted puede distinguir lo que es el espíritu del mundo. これによって私たちはこの霊がの、この世の霊によるものが何であるのかを見分けることができるようになります。 Ese poder lo da Dios a sus hijos. この力を神様をご自分の子供たちに授けられるので Es す。 un proceso continuo これは継続的な過程です。 que nos lleva a una madurez de fe. そしてその過程の中で私たちにある信仰の成熟度まで、達することができるようにしてくれます。 En esa madurez de fe, そしてその信仰の成熟度によって a través de la comunión que tenemos con Dios y el Espíritu Santo, 私たちが神様、そして聖霊様との交わりを持つことを通して la sabiduría de la palabra de Dios se revela en nuestras vidas. 御言葉の知恵が私たちに啓示を与えるのです。 A través de la oración. 祈りを通して Y la persona puede percibir また人は感じ取ることができるようになります。 las intenciones 物事の意図また動機を感じ取ることができるようになります。 motivaciones del corazón. 自分の心が何によって何が発端で、物事を行っているのか、 Verdades que están ocultas, 隠されている真実について分かるようにな pero りま son す。 reveladas a tu vida y a mi vida por el poder del Espíritu Santo. このようなことがあなたや私に示されるのは聖霊様の力によるので De す。 tal manera que el Espíritu Santo va alineando tu vida de acuerdo al propósito, de acuerdo al diseño que Dios creó para ti desde el principio de la humanidad. それによって神様があなたのために計画された、世界が創造する前にあなたのために計画されたその計画に従ってあなたが歩むことができるように、聖霊様がその道に沿って私たちが歩むことができるようにしてくださいます。 Entonces, a través del discernimiento de espíritu, そのため霊を見分ける力を通して definitivamente existe un equilibrio, あるバランスが存在しま porque es す。 un regalo de
Dios divino a nosotros. なぜかというと、これは神様が私たちに与えてくださったプレゼントだからです。 Y una práctica de fe que vamos creciendo. そして私たちは信仰の実践を通して成長することができま Y eso す。 es para todos los creyentes. これはイエス様を信じる人皆に与えられたものです。しかしそれに加えて、一般的に見るその霊を見分ける力の他に、 Hay un don especial dado por el Espíritu Santo, 聖霊様を通して与えられる特別な賜物がありま el す。 cual también es un regalo de Dios. これも神様から私たちに与えられる贈り物で La す。 Biblia lo menciona en 1 de Corintios, capítulo 12, del verso 4 y verso 10. これは第一コリント12章の4節、そして10節に書かれています。4節、10節、そして11節です。 1 de Corintios 12, verso 4. Ahora bien, hay diversidad de dones, pero es el mismo Espíritu. 第一コリント12章の4節、第一コリント12章の4節。拝読いたします。さて、御霊の賜物にはいろいろの種類がありますが、御霊は同じ御霊です。 Y el verso 10, a otro el hacer milagros, a otro profecía, a otro discernimiento de espíritus. Y dice con este, discernimiento de espíritus, a otro diversos géneros de lengua y a otro interpretación de lengua. 続いて10節、第一コリント12章の10節。ある人には奇跡を行う力、ある人には預言、ある人には霊を見分ける力。ここではスペイン語では霊というのは複数形で書かれています。霊たちを見分ける力、ある人には異言、ある人には異言を解き明かす力が与えられています。 Pero el verso 11 dice, pero todas estas cosas las hace uno y el mismo Espíritu, repartiendo a cada uno en particular como Él quiere. Aleluya. 続いて11節。しかし同一の御霊がこれらすべてのことをなさるのであって、御心のままにおのおのにそれぞれの賜物を分け与えてくださるので Ve す。 que el Espíritu se reparte como Él quiere. 聖霊様はご自分の望むがままに分け与えてくださるのです。 Entonces es el Espíritu Santo そのために聖霊様は que nos capacita 私たちにその能力、力を授け que て、 usted pueda discernir それによって私たちは見分けることができるようになります。 cuando es una manifestación del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. 父子聖霊様から来る現れなのか、 O una manifestación angelical. もしくは御使いの現れなのかを示してくださいま Gloria す。 a Dios. Ese Shinié poder cuare. le da a usted, aleluya, el discernimiento, el don discernimiento para que usted pueda discernir. これを神様が皆さんに対して見分けることができるようにその力を与えてくださ Si い me ま está す。 visitando un ángel, si me está visitando el Espíritu Santo, si me está visitando Jesucristo. もし私たちが御使いの訪れを体験しているのか、それともイエス様が私のところに訪れてくださっているのか、聖霊様が訪れてくださっているのか、私たちに見分ける力を与えてくださるのです。 También, aleluya, el discernimiento de espíritu また霊を見分ける力というの nos は da, aleluya, a entender cuando es una manifestación satánica o demoníaca. サタン的なまた悪霊の現れなのかを私たちに示してくださいます。 El discernimiento de espíritu también nos da a conocer cuando es una manifestación del alma o las emociones. また霊を見分ける力というのは私たちの感情または魂の現れなのかを示してくださいます。 Porque el alma y las emociones, aleluya, también se manifiestan. なぜなら私たちの魂そして感情というのもあらわにされるものだからで Y す。 no tienen que ver nada con los ángeles, ni con el Padre, ni con el Espíritu Santo. そしてこれ自体はイエス様、聖霊様、また御使いとはまた関係のない区別されたものです。 Son las manifestaciones almáticas del 私たち alma. の魂の
現れ、表現です。 Y también, aleluya, manifestaciones de la carne. また私たちの肉の現れも存在し Que la ます。 Biblia nos da una lista larga de los frutos de la carne y las manifestaciones de la carne. これは御言葉の中でリストとして書かれています。肉の行い、そして肉のもたらす実について、聖書の中で説明されています。 Que a veces usted cree, aleluya, que es una manifestación del alma, 時に de 私 tus たちは emociones, これは自分の感情の表れなのだと思いますけれども、 pero es un fruto de la carne. そうではなく、これは肉の行いによる実であるということがあります。 Y entonces, si usted no tiene ese olfato espiritual o ese discernimiento その espiritual, ために皆さんに霊的嗅覚、または霊を見分ける力がなければ、 no puede discernir lo que está aconteciendo en su vida. 自分の人生で何が起きているのかということを見分けることができないのです。 Pero lo importante es que el Espíritu Santo reparte estos dones como Él quiere. し Gloria a かし Dios. ここで重要なのは、聖霊様はご自分の望まれるがままに賜物を分け与えてくださる Y, ということで y す。 de acuerdo al propósito divino que Dios tiene con そして nosotros. 神様が私たち一人一人に持っておられるその目的に従って分け与えられる Pero の la です。 Biblia nos dice en 1 de Corintios 12:31しかし聖書の中で第一コリント12章の31節には次のようにあ que ります。 usted y yo procuremos los mejores dones. 第一コリント12章の31節には私たちがより優れた賜物を求めるようにと書かれています。 Pero el apóstol dice, pero yo os enseño o yo muestro un camino aún más excelente. 使徒パウロは続けてこのように語っています。また私はさらに勝る道を示してあげましょう。 Y ese camino más excelente que los dones, ese camino más excelente que todas las cosas, そしてこのそれすべてのことに勝る道、賜物すべての賜物に勝る道というのは、 es el amor de Dios それは神様の愛です。 que nos ha sido dado これは私たちに与えられたもの y です。 derramado en nuestros corazones そして私たちの心の中に注がれたもの por el です。 Espíritu Santo. 聖霊様を通して注がれました。 Por eso el Evangelio de Juan nos dice そのためにヨハネの福音書には次のようなこと en があり el ます。 verso 14:21, ヨハネの福音書14章の21節。 el que tiene mis mandamientos y los guarda, ese es el que me ama. Y el que me ama será amado de mi Padre, y yo le amaré y me manifestaré a él. ヨハネの福音書14章の21節。ヨハネ14章の21節。私の戒めを保ち、それを守る人は私を愛する人です。私を愛する人は私の父に愛され、私もその人を愛し、私自身を彼に表します。 Que mientras más amamos a Jesús, そのために私たちがイエス様を愛すれば愛するほど、 mientras más guardamos sus mandamientos, 私たちが戒めを守れば守るほど、 Él se manifestará a cada persona. 彼は一人一人のうちにご自身を表してくださいます。 Esto enseña que Dios nos va a dar una percepción más profunda de la gloria de Dios. これが示すのは、それは神様が、イエス様が私たちに対して神の栄光に関する、ことをさらに明確な形で、明瞭な形で見させてくださるということです。 Cuando usamos esa palabra que dice percepción, 私たちがこれについて考えるときに、 según la Biblia, 御言葉に基づいて考えるとき es に、 igual que el discernimiento, pero incluye más. 識別力と関係してきますけれども、 Porque es la capacidad para tú entender, この識別力というのは私たちが理解することができる能力です。 para poder discernir la voluntad de Dios. 聖書の中で知覚ということを考えていきますけれども、これというのは神様の御心を識別することができるために必要なもの Por で eso す。 es tan importante el discernimiento espiritual. そのために霊を見分ける力というのは私たちの中でとても重要なので Porque す。 cuando el hombre no tiene discernimiento espiritual o olfato な espiritual, ぜなら人のうちに霊を見分ける力、または霊的嗅覚がなければ es engañado continuamente. 常に惑わされるからです。 Así como lo nuevo tiene un olor,
新しいものを嗅ぐときにそこには匂いがあるよう Cuando に。 usted abre un muñeco nuevo o algo nuevo, ¡ay, ese olor tan rico que sale!, 例 ¿verdad? えば何 A か las プレゼ cosas ントを開くと nuevas. きに、例えばぬいぐるみをもらったとしたら箱を開いたら、新しい匂いを私たちは感じ取ります。 Según lo nuevo, tiene un olor agradable. そのようにして新しいものを嗅ぐときに、 En el mundo espiritual, 心地よい匂いをだと感じるように、 en el mundo espiritual, 霊的な世界において lo も malo tiene un odor y apesta. 悪いものに対して、悪に対してそれには匂いがあり、そしてそれを私たちは臭いと感じます。 Tiene un olor inmundo. これには汚れた匂いがし Por ま eso す。 usted oye a algunas personas diciendo, esto me huele a pecado. Y usted dice, ¿y con qué nariz está oliendo eso? No, Yo no había oído que había una nariz para olerle el pecado, ¿verdad? 次の言葉を聞くことがあります。何か罪の匂いがすると。 ¿Verdad? それは、罪に対し、霊的にはその罪にも匂いがあるからです。 Porque el pecado tiene un odor inmundo. 罪には汚れた匂いがします。 Y de la misma manera, それと同じように、 cuando el pecado es practicado en un ambiente 罪が実践される、ある場所で実践されるときに、 o en un lugar, またある場所で実践されるとき en に、 ese lugar donde usted se encuentra, 皆さんがその位置しているその場所において、 a ese lugar que usted va, そして皆さんが向かうその場所において、 a cada lugar que usted entra hay un aroma espiritual 皆さんが向かう一つ一つの場所において霊的な香りが漂ってい que ます。 usted solamente la puede entender por el discernimiento espiritual o el olfato espiritual de Dios. これは唯一霊を見分ける力、もしくは神様から来る霊的嗅覚を持ってのみ嗅ぎ分けることができます。 Un ejemplo de esto es cuando vamos a un hospital. 一つ例えて言うならば、私たちが病院に向かうときにそうです。 Cuando visitamos un hospital a ver un enfermo 病院に訪問してある病気の方に見舞いに行くときに、 o vamos a una emergencia, または、緊急、治療室に向かうときに、 vamos a una cita médica, または、検診のために、向かうときに、 la mayor parte de la gente no le gusta ir al hospital. 人の多くは病院に行きたいとは思いませ Y ん。 cuando van de visita そして、病院に訪れるときに、 es porque saben que hay una persona que usted ama y usted quiere visitarla. そこには愛する人がいるがゆえに、お見舞いのためにその病院に行きます。 ¿Por qué a nadie le gustan los hospitales? しかしなぜ病院というものを人々は行きたがらないでしょうか。 Porque espiritualmente tenemos una confrontación. なぜなら霊的に私たちはある衝突が起こります。 Porque es un ambiente なぜかというと、 saturado de espíritus de enfermedad. この病院の環境というのは、それは病の霊によって満ちているからです。 Saturados de espíritus de enfermedades mentales. また精神的な病の霊に満ちています。 Saturados de espíritus de muerte. また死の霊に満ちています。 Espíritus de depresión, うつの霊が存在しま de す。 dolor, 痛みの que 霊、 allí están presentes, そしてその場所に存在しているのです。 peleando por los cuerpos de millares de seres humanos que están en ese lugar. 何百万人もの人々に対して働きかけて、そしてその病院の中にいる人たちに対してこの霊たちは働きかけます。 Y eso se lo pueden decir aquí muchos testigos que son enfermeros y trabajan dentro de los hospitales y saben lo que se mueve diariamente. そしてこの場所にいる方々、兄弟姉妹、また看護師たちも証言できますけれども、常に病院の中でどういう動きがあるのかということを理解している人たちが証言できる方々が多くいます。 Que lo que hay es queja, tristeza, dolor, muerte, angustia. そのような病院の雰囲気の中で不満があります、痛みがあります、悲しみがあります、落胆があります。 Espíritus que se están moviendo en el ambiente para destruir muchas vidas. そして雰囲気の中で漂っている霊たちであり、多くの人々を破壊へと導こうとします。 Y eso huele これは匂いがする en の el です。 espíritu.
霊において匂いがするのです。 Llega un momento que las personas se acostumbran al ある ambiente 時になって人々はその雰囲気に、その環境に慣れてしまい、 porque es parte de su trabajo, なぜならその仕事の一部としてその場所に常にいるから pero で no す。 dejan de sufrir, しかし常にそれに対して心に痛みを感 no じま dejan す。 de llegar a su casa cargados con un cansancio que a veces se preguntan, pero si yo he hecho todo esto en el día, pero ¿por qué me siento de esa manera? そしてこのような人々は病院で働いた後お家に帰ってとても重荷を負って疲れを感じて帰ってきます。そして日中働いてなぜこんなに私は疲れを帯びて、疲れを伴って、お家に帰るのだろうかと思いま Porque es lo す。 que representa ese lugar. なぜならその場所がそれを、今説明したことを意味しているからです。 Otro ejemplo es cuando pasamos por lugares que están dedicados a la prostitución. またもう一つ例を挙げて言うと、売春のために、用いられている場所が存在します。 Lugares que conocemos que están dedicados al narcotráfico, そして、 a la mafia. 人身売買やマフィアのために、そのために捧げられているそのようなことのために用いられている場所も存在します。 Lugares que en nuestra sociedad se apuntan como lugares de depravación y de inmoralidad. そして私たちのその社会の中で、これは盗作の場所だ、不道徳が行われる場所だと、指さされるようなそのような地域もあります。 Esos lugares tienen altos grados de potestades y demonios. そのような場所というのは高いレベルの主権や悪霊たちが満ちている場所で Y en el す。 mundo espiritual hay que discernirlo, そして霊的世界の中で私たちはそれを識別する必要があります。 porque poseen un olor inmundo. なぜなら汚れた匂いがするからです。 Por eso existen, aleluya, por esta razón, そのことのために existen pasajes bíblicos 聖書の箇所の中で que comparan el pecado como algo repugnante, como algo, aleluya, hediondo えー o apestoso. 罪が何かとても臭い匂いをしたそのような悪臭を放つものとして表現される箇所が多くあります。 Segunda de Corintios 2:14. 第2コリント2章の14節を拝読したいと思いま Segunda de す。 Corintios 2:14第2コリント2章の14 al 節。 16. 第2コリント2章の14節から16節。 Mas a Dios gracias, el cual nos lleva siempre en triunfo en Cristo Jesús y por medio de nosotros manifiesta todo lugar el olor de su conocimiento. 第2コリント2章の14節。第2コリント2章の14節。拝読いたします。しかし神に感謝します。神はいつでも私たちを導いて、キリストによる勝利の行列に加え、至るところで私たちを通してキリストを知る知識の香りを放ってくださいます。 Aleluya, el olor de Cristo es fragante. キリストの香りというのはとても、良い匂いがしま Por eso す。 cuando usted es un siervo de Dios y llega a un Yo lugar, y esa fragancia de Cristo llena el lugar. そのために皆さんがどこかへ向かうとき、キリストの香りを皆さんは漂わせているのです。 Porque para Dios somos grato olor de Cristo en los que se salvan. 15節。私たちは救われる人々の中でも滅びる人々の中でも神の前にかぐわしいキリストの香りなのです。 Dígale al que está a su lado, tú hueles bien en la presencia de 皆 Dios. さん隣の方に言ってください。 Hallelujah. あなたは良い香りがしますよと。 En la presencia de Jesús. Porque イエ eres ス様の salvo. 臨在の前で良い香りがしますと。 Amén. Aleluya. なぜなら救われているからです。 Pero mire lo que dice. Y los que se pierden, esto ciertamente olor de muerte para muerte, ya que aquellos olor de vida para vida. Y por estas cosas, ¿quién es suficiente? 続いて16節。ある人たちにとっては死から出て死に至らせる香りであり、ある人たちにとっては命から出て命に至らせる香りなのです。 Así que cuando usted pasa por una persona que no es salva, mire, lo que huele es a muerte en el mundo espiritual. そのために私たちは救われていない人々の中を歩くときは
何の匂いがするかというと、霊的世界の中では死の香りがするのです。 porque así es el pecado. それが罪だからです。 Y Dios nos da ese discernimiento, ese olfato espiritual. そして神様は私たちにその見分ける力、そして霊的嗅覚を与えてくださ Que いま nada más de す。 usted mirar, que nada más de hablar, ya usted sabe ただ見るだけで、 que 語 esa るだけで、 persona no es salva porque huele a muerte cuando habla, cuando se expresa. その人が自分を表現するときに、語るときに、死の香りがするなと私たちは感じ取ることができます。 Efesios 5, versos 2 y 3. エペソビトへの手紙5章の2節3節。 Efesios 5, versos 2 y 3. エペソビトへの手紙5章2節3節。 Y andad en amor, como también Cristo nos amó y se entregó a sí mismo por nosotros, ofrenda y sacrificio a Dios en olor fragante. エペソ5章の2節から、エペソ5章の2節から、また愛のうちに歩みなさい。キリストもあなた方を愛して、私たちのためにご自身を神への捧げ物、また供え物とし、香ばしい香りをお捧げになりました。 Pero fornicación, toda inmundicia, avaricia, ni aun se nombre entre vosotros como conviene a santos. 3節あなた方の間では生徒にふさわしく、不貧困もどんな汚れも、またむさぼりも口にすることさえいけません。 Por eso cuando vivimos para Dios, そのために私たちが神様のために生きるとき、 somos delante de su presencia olor 神 fragante. の臨在の前で私たちはかぐわしいに香りなのです。 Entonces- 香ばしい香りなのです。 Entonces, si el pecado se describe como algo muy impuro, そのために罪が何かとても汚れたものとして表現されるならば、 el discernir lo que es correcto 正しいものを識別するというのは、 es parte de la vida cristiana. これはクリスチャンの生活の一部なのです。 Así como el olfato humano 人に与えられている嗅覚のよう nos に、 dice que si algo es agradable o そして repugnante, その嗅覚によって、良い香りがする、悪い香りがする、これは嫌、いいな、これは嫌だなというふうに判断するとすれ el ば、 discernimiento espiritual 霊的識別力という nos の va は a ayudar a percibir si algo proviene de Dios o no es de Dios. 何かが神様から来るものなのか、それともそうではないのかということを感じ取ることができるようにしてくれるものなのです。 Entonces, el olfato espiritual そのために霊的嗅覚というのは、 viene a ser la capacidad dada por el Espíritu Santo これは私たちに聖霊様を通して与えられる能 para 力 tú です。 poder reconocer これはあなたが lo que es santo, 聖なるものは何 lo か、 que es puro, そして、清いものは何 lo que es か、 perverso, 何が盗作しているものなの lo か、 que es 堕落しているもの corrupto か、何がそのようにしてもう崩れているものなのか、 así que ese discernimiento そのようなことを判断することができるようになるの nos です。 alerta この見分ける力というのは私たちに警告を与えるものにな nos り guía ます。 en la vida espiritual また霊的生活の中で私たちを導くものとなります。 de la misma forma que tu olfato físico te protege de los daños y los olores que están alrededor これ tuyo. は私たちの身体的な En 鼻 el 嗅 mundo 覚 físico. がこの物理世界においてここに行ってはいいな、ここは良くないなと判断することができるような材料となるのと同じです。 Por eso la sangre de la corona de espinas renueva al hombre, aleluya, el olfato o el discernimiento espiritual. そのために茨の冠から流されたイエス様の血潮というのは私たちの霊を見分ける力、人類の霊的嗅覚を回復させるものなのです。 Isaías 3:24. イザヤ書3章の24節。 Se nos menciona que en lugar de perfume habrá odor mostrando la decadencia moral de Israel. Nos muestra esta escritura 今から読む御言葉は que en lugar de perfume この香りがある、この香料が漂っている場所で habrá は odor, peste, mostrando la decadencia moral de Israel. 良い香料があるところでイスラエルにおいて腐った匂いがするというような、聖書箇所を見ることができます。 Isaías 3:16. Asimismo, dice Jehová,
por cuanto las hijas de Sión se ensorbecen y andan con cuello erguido y con ojos desvergonzados, cuando andan danzando y haciendo son con los pies. イザヤ書3章の16節を拝読いたします。イザヤ書3章の16節。主は仰せられた。シオンの娘たちは高ぶり、首を伸ばし、色目を使って歩き、足に鈴を鳴らしながら小股で歩いている。Y dice Isaías 3:24, en lugar de los perfumes aromáticos vendrá hediondez y cuerda en lugar de cinturón y cabeza rapada en lugar de compostura de cabello y en lugar de ropa de gala, ceñimiento de cilicio y quemadura en vez de hermosura. イザヤ書3章の24節。3章の24節。こうして良い香りは腐った匂いとなり、帯は荒縄、結い上げた髪はハゲ頭、晴れ着は荒布の腰巻きとなる。その美しさは焼け傷となる。En Israel, una virgen o una doncella era algo muy apreciado para Dios. イスラエルの中で処女、また独身の女性というのは神様の前でとても高価なものとして見られている人物たちでし Pero た。 hubo un tiempo que las hijas de Israel se volvieron desvergonzadas y caminaban no como las doncellas santas de Dios, sino como mujeres prostitutas, y por eso danzaban y se movían, ¿verdad? Con una forma desfachatez frente a Dios. ある時になってイスラエルではこの独身の女性たちは少女たちは清い神様の前でのその女性としてではなく、その売春を行うものとして、またその歩き方も何か色目を使って、そして人に見せるためのそのような振る舞いをし始めたので Y した。 Dios le dice, en vez de perfume van a estar hediondas, なので apestosas, ¿verdad? なので、良い香りを放つのではなく、腐った匂いがすると神様は言われました。 Sus pelos rapados completamente, そしてその髪はハゲ頭となり、 ¿verdad? Completamente quemaduras そして y no もう hermosura. 美しさはなく、もう焼け傷だらけとなると。 Todo esto venía cuando venía el exilio, cuando venían otras naciones, aleluya, por el pecado de Israel y destruían. これはイスラエルの罪によって、イスラエルが捕囚として、連れられていった時です。 Y por eso, aleluya, Dios envía al Espíritu Santo そのために神様は聖霊様を使わされ、 para que nos guíe 私たちを導くために、 y tengamos cuidado con los lugares que visitamos. そして私たちが訪れる場所、訪問する場所に気をつけるように導いてくださいま Cuando す。 Dios lo manda a usted a un lugar de narcotráfico, 神様が皆さんに対して人身売買を行うような場所に o Dios lo manda Ni muka- a entrar mukawaseru a un toki ni. lugar de prostitución, また売春が行われるような地域に皆さんを導かれるとき o に、 un lugar de altares, aleluya, a idolatría o ま brujería. た偶像礼拝やまた魔術を行うための祭壇が築かれているようなそのような場所に皆さんを連れて行かれ Usted ると debe き、 estar seguro que Dios lo está enviando ahí a predicar la palabra y a llevar el mensaje, pero si no es así, no debe entrar ni a esos lugares. 皆さんはもしそのような場所に導かれていくならば、私は神様の御言葉を福音を述べ伝えるためにこの場所にいるのだという確信があるのでなければ、そのような場所には訪れてはいけません。 Por eso es importante aplicar la sangre de la corona de espinas. そのために私たちは茨の冠から流されたイエス様の血潮を活用する必要があり Porque ます。 si no vamos a perecer, aleluya, porque no tenemos discernimiento そうで espiritual. はなければ私たちは滅びてしまうからです。そしてそれは霊的識別力が不足しているからなの Ese で era す。 el olfato espiritual que tenía Jesucristo. これはイエス様が持っておられた霊的嗅覚でした。 Jesús tenía un discernimiento que podía conocer el olor de cada pensamiento de los hipócritas, de los engañadores y de los mentirosos. イエス様はご自分のうちにその霊的嗅覚を持っておられたので、偽り者、そして惑わす者、そのような人々の思いを嗅ぎ取ることができました。 Los cuales eran tomados por espíritus asesinos.
そして彼らはその殺人の霊によって操作されていました。 que le hablaban a la mente de los hombres, そして人々の思いに語りかけ que le て、 hablaban aún hasta los líderes fariseos de aquel また tiempo. 当時のパリサイ人の指導者たちにもそのように影響を与えて語りかけ Y て、 cuando Jesús hablaba querían hasta matarlo. イエス様が語り始めるときに彼らはイエス様を殺したいと思うほどでし Pero た。 Jesús podía discernir lo que ellos estaban aún pensando. しかしイエス様は彼らが考えていたことさえも見分けることができたので Busque la す。 Biblia en Mateo 9, verso 4. マタイの福音書9章4節を皆さん開いていただきたいと思います。 Aleluya, gloria a Dios. 主に栄光あれ。 Y conociendo Jesús los pensamientos de ellos, de los escribas, dijo, ¿por qué pensáis en vuestros corazones? マタイの福音書9章の4節、9章の4節。イエスは彼らの心の思いを知って言われた。なぜ心の中で悪いことを考えているのか。 Y en Mateo 12, 22 y 25 nos dice la Biblia. マタイの福音書12章22節から25節に次のようにあります。 Entonces fue traído a él un endemoniado ciego y mudo y lo sanó de tal manera que el ciego y el mudo veía y hablaba. Y toda la gente estaba atónita y decía, ¿será este el hijo de David? Mas los fariseos al oírlo decían, este echa fuera a los demonios, sino por Belcebú, príncipe de los demonios. Sabiendo Jesús los pensamientos de ellos, discernimiento espiritual, le dijo, todo reino dividido contra sí mismo es asolado, y toda ciudad o casa dividida contra sí misma no permanecerá. マタイの福音書12章22節から26節。マタイの福音書12章22節から26節。その時、悪霊に疲れた、目も見えず口も聞けない人が連れてこられた。イエスが彼を癒されたので、その推しは物を言い、目も見えるようになった。群衆は皆驚いていった。この人はダビデの子なのだろうか。これを聞いたパリサイ人は言った。この人はただ悪霊どもの頭ベルゼブルの力で悪霊どもを追い出しているだけだ。イエスは彼らの思いを知ってこう言われた。どんな国でも内輪もめして争えば荒れ廃れ、どんな町でも家でも内輪もめして争えば立ち行きません。もしサタンがサタンを追い出していて仲間割れをしたのだったら、どうしてその国は立ち行くでしょう。 Y en Lucas 4, 29 al 30 dice, y levantándose le echaron fuera de la ciudad y le llevaron hasta la cumbre del monte, sobre el cual estaba edificada la ciudad de ellos, para despeñarle, para asesinarle. Mas él pasó por medio de ellos y se fue. 続いてルカの福音書4章29節30節。ルカの福音書4章29節30節。立ち上がってイエスを町の外に追い出し、町が立っていた丘の崖の縁まで連れて行き、そこから投げ落とそうとした。イエスを殺そうとしたんですね。しかしイエスは彼らの真ん中を通り抜けて行ってしまわれた。Esto hace que muchas personas, このような箇所を見るときに多くの人々は por no tener olfato espiritual o discernimiento espiritual, この箇所に基づいて考えて、多くの人々は霊的嗅覚、また霊を見分ける力が不足しているがゆえに、 tanto hombres como mujeres y ancianos, jóvenes y niños, 男性でも女性でも老若男女問わず、 no importando la edad, 年齢問わず、 son engañados. 惑わされうるのです。 Por eso todas las malas decisiones そのために全ての悪い決断とい que うの toman は、 los seres humanos 人類が下してしまう悪い決断。 es por la falta de discernimiento espiritual. これは霊を見分ける力が不足しているからです。 Entonces, con el olfato espiritual そのためにこの霊的嗅覚を通し se て puede percibir 私たちが感じ取ることができます。 aún hasta la distancia 遠く離れているとしても el dolor,
痛みを感じ取ることが la できます。 necesidad, また必要性を感じ取ること o ができ donde ま se す。 está moviendo la obra de Dios o la obra また satánica. 神様の働きが働いているところ、また悪魔の働きが動いているところを私たちは感じ取ることができま Por す。 eso, a través de la persona del Espíritu Santo, そのために聖霊様というそのご人格を通 tenemos し que て aplicar, aleluya, la sangre preciosa de Cristo derramada de esa corona de espinas 私たちはそのイエス様の茨の冠から流された血を用いる必要があり para ます。 que nuestro discernimiento espiritual それは私たちの霊を見分ける力が sea dado otra vez 私たちに与えられるように、 y que así usted tenga victoria そしてそれによって私たちが勝利を得ることができる y よ su うに、 vida, en su vida y nunca más ser engañado. そしてもはや私たちが騙されないようになるためです。 Por eso, aleluya, es bien importante そのためにとても重要なことは、 el discernimiento espiritual. 霊を見分ける力ということを持つのはとても重要なのです。 La semana que viene vamos a estudiar 次の週は el discernimiento espiritual 霊を見分ける力の続きを学びますけれど con la も、 alabanza humana. 人への称賛という目線で視点で学んでいきたいと思います。 ¿Verdad? Porque eso, como dicen los países hispanos, cuando alguien viene y te da coba スパニッシュ¿verdad? Que で te alaba. その言葉があります y けれ usted ど se も、 siente como el pavo real, ¿verdad? 私たちが傲慢になって何かその、Qué bien tú enseñas. クジャクのように私たちがもう素晴らしいそのような Cuyaco 色 no rey, ¿verdad? そのような美しい羽を見せて私たちが見せびらかしているようなことがあるからです。 Qué bien lo hiciste. なんて素晴らしかったでしょうか。とてもよくやったね。 No, mire, cuando そして esas 私たちは cosas それを pasan, とても、それによって高慢にな hay り que tener ます。 discernimiento. しかしそのようなことが起こるとき、識別力を働かせる必要があります。 Porque la alabanza humana puede venir de los humanos como puede venir de Satanás. なぜなら人からの称賛というのは、人の称賛というのは、人から来るものもあれば、サタンから来るものもありま Y す。 tenemos que tener cuidado. そしてこれに気をつけなければいけませ Pero ん。 Dios nos da discernimiento. しかし神様は私たちに対して見分ける力を Cuando 与え usted ら a れま alguien す le。diga, qué bien lo hiciste, もし皆さん誰かか levante か sus ら manos al cielo y diga, gloria a 誰 Dios. かから La とてもよくやった gloria ね、すごい es と para el そのよう Señor. に言われたときは私たちは両手を挙げて主に栄光あり、 La すべての栄 gloria 光 es para は el Señor. 神様のためですというのです。 Aleluya, porque la alabanza humana なぜなら es bien peligrosa. 人からの称賛というのはとても危険なものだからで Pero す。 Dios nos da su discernimiento しかし神様は私たちに見分ける力を与えてくだ para さ que い no ます。 seamos engañados. 私たちが惑わされることのないためです。 Oremos al Señor. それではお祈りしていきます。